Amanami nanami na niholongan ni tuata, tayo po maroha do pikirata, na ingulayota ma parmingguata. Parture ni parpunguan budari parningotan di panaonon ni Tuhan Yesus. Sian pertanyaan pasion borngin parjulu, nama dohoti, sektor Judea Horeb Roma dohot Jaitun. Marede meita sabukwe de nomor 176 mayasada dohot tulu. Hite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus. Dohot guarni to di parbadia, nama no palangit dohot tanoon. Amen. Tabereng ma iduk ni hapor siaw ni, jala paujukosa ima Yesus nama nauton persilangani. Sikat nilas ni roha tohap naihian. So dietong i hailaon gabi hudul di siamun ni habangsa ni debata. Paingot-ingot hamu ma ibana, napa tauton para laon si songoni dopa ibana, sian akka si pardosa. Asa unang marnalo jahamu, unang mandate tondimuna. Martangyang mahita. Ale Tuhan debata, amanami na di banua gijang, asima roham dihami halak nagaleon. Di dahodo nagogodo musuh nami, saitalu dohami di bais si bolisi, alani hagaleon nami. Di baheni hupangi dohami tuho, sai pargogoy jala pamonang mahami maralom musui. Marhite-hite panaunon ni anak kaholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus si paluahami. Amen. Jesus, our Lord.
Jadi diarahon Yesus ma na 12 jala di dokma tu nasida. Na nakok mahita tu Jerusalem, jala tulus ma tu anak ni jolmai sa sudena. Na tersurat diakka buku ni parurirang. Ay pasahaton na maibana tu akka perbegu. Gabe isahanna, leaanna, jala tijuran na maibana. Dungi mulak mangulu maimana diari patuluhon. Ailai dang dia tu sinasida agia otik siani. Nabunido hatai sian rohana sida. Dang di botona sida nahi nahataon nai. Dungi dipasan aka situa nimalim do aka parise marapot gudang di dok nasida ma. Ahama bahenota ailado tada di bahen halahi molo ita pasobu imana porsiama halak saluhut na tu ibana gabe Roma halak Rom mangarapas tanota dohot bangsota alai hehe manasida hehe masada sian nasida ima si kaya pas situa ni malim dina sataoni di dok matu nasida nahurang roha dohamu dang dipikiri rohamuna dengganado mate sahalak humokop na toropi unang lahomago sadok bangsoi alai dang siar rohana sadiri dihatahoni ala situani malim ibana dina sataoni ubahena disu sirakon nanaing mate ma Yesus humokop bangsoi alai tahe dadaholan lahu makoko bangsoi alai naing papungona akana ni debata akana marserak dope laho pasadahon asa olat ni nasadari martup-tup ma nasida laho mamusa ibana alai di dok nasida ma unang ma di pesta paskai sotunggutur natoropi. Dungiono marinari asa dapot pesta paskai sahat ma Yesus tuhuta Betania nani inganan ni silas carus na sinunggul ni Yesus sian namate jadi di pauli nasida ma disi panganon ujuan di ibana si Marta do makubasi sila carus ma sada donganna mangadisi gabe dibuat si Maria ma sahati miak nardus na arga naso marsaor dimiahi mapat ni Yesus obuk nama dibaen mangalapu
Jadi digohi uap ni miakima bagasi, jadi sada si anak kasih si anai, si Judas Iskariot nanaing majehehoni mana, madok puasa so di gadis miaki, arga 300 hupang. Bahen silehon nian diak kanapogos, alaida dan apogos na sinarihonna, ubahen na didok ibana songoni. Panakko do ibana tahe. Diusung do asi-asi ni halak. Aitu ibana di pasaha puroi. Dunginin na Jesus ma pasobbu ma ibana. Ai di parade do ihira tu ari hatatanomi. Ai totong do adong na pogos di tonga-tonga muna. Jala asal maolo hamu tar patongon hamudo na denggan tunasida. Alayang gua udang manotong di hamuna. Itap na tarbahesa do na niulanai. Na majuluani doi ibana mamiahi pamataku. Songon dina mananom situtudo hatakot tuamu. Manang di dia dilihat portibion di jamitaho muse barita naulion hatahonon nado nang nabinahen nai gabe barita. Dungi torang ni hari nai dibege halak na torop naro tu pesta ima nanaing Roma Tuhan Yesus tu Jerusalem. Jadi dibuat naisida ma kamare-mare laho manomu-nomu ibana huhut majau-jauhon. Hosianna pinasupasu ma naro mar hite-hite goar ni Tuhani Raja ni Israel. Dungi dapot ni Tuhan Yesus ma halo disada ima dihuduli hobar tunatar surati unang homa biar ale borusion ida ma naro marajam marsi hudul di anak ni halodi jala halak parise dohot deba sian natoropi madok tu imana orai ma atong akka sisiammi orai ma atong akka sisiammi guru
alai nin nama mangalusi hudok matuhamu out mauhom nasida majojo ma akabatu. Alai di mengoti sibolisima si Judas namargoar Iskariot. Sahalak sian nasa puluduai gabelahu maibana martup-tup dohota kasih Tuhan imalim. Rapon aka panungganei manang dia dalam napasahato Tuhan Yesus tunasida. Jadi sialas ni rohana sida marpada ma nasida mangaleon hepeng tu ibana diului si Judas mai jadi lului ma tiki naune pasahato Tuhan Yesus sosia pamotoan ni na toropi pinasaha ma tabige makor sian sektor Judea Horeb Roma do Jaitung jongjong mahita di nganat tabi.
Tang yang mahita Ali jahuba di bata amanami na marhabangsa di banogijang. Di banogijang pehwali Tuhan masay jono doho diaka na majuguarmo. Mauliate di pasaha rohanami na pungon tua dopamu na badia lemang pardingan basa. Ala di pasanga hodo pihami mangulu jala di piaraho ngulu nami saha tutikyon. Namar ningot dohami alemang pardingan basa di minggu pasion di bagasan nama samingguan. Si taunon dohot parsorion ni anak haholongan ni roham dinalau menuju Via Dolorosa. Mangasi maho alemang pardingan basa suaton ma si taunon nai di bagasan ngulu nami si ganupari. Asa boya le Tuhan tarparangi hami di ngulu nami nang tinubus nyanak mudo hami alemang pardingan basa. Secara khusus tanya kono nami do alemang pardingan basa. Ruas ni huriam akan marukil di keluarga. Sian aspek ekonomi doho di keharmonisan ni rumah tangga ni nasida. Mangasi maholi Tuhan marsi jongcong maho di tonga-tonga ni ruas mi di tonga-tonga ni keluarga nasida. Asalam dipakilalahon jalasa di boto pasahaton hadirion na tuho sabing. Songsonele Tuhan ruas nahinaholongan ni roham mulai sian namet satu nama godang nang lansia disudele Tuhan tirket ni pergumulan ni ngolu ni nasida na di bagasan parsikolan naman jalahi karejo nangakana masigol di sirokap ni todina. Hutang kami dari Tuhan anak dohot borum ni huria malemang pardingan basa aka nama sihol di silas niroha pasu-pasu ma bortian nagabi hasorangan ni anak dohot boru nagabi halalas niroha dinasi dan nang dihami orang tuana. Mengasihi wali Tuhan diaka natoras nami natutua nami nadong di huriabon nang menjalani perjamuan kudus di bagasan nasa mingguan di minggu pasionon. Homali Tuhan napa sikopon hahi pason napa masahon tunasida lomo ni roham sabing alai namar pangido dohami alemang paringan basa secara husma ruas ni huriam nahurang kedan hai pasonna na dirawat di rumah sakit manang di bagas nasida be amang situa di hutapia bursiregar Samuel Marpaung, amang Siregar Boru Marpaung, amang Kana Beban Boru Marbun. Homali Tuhan pasikopon kesehatan nasida, lehon kesempurnaan kesehatan di masing-masing nasida. Tuk doa sini roham ali Tuhan, nalo pasahaton hahi pasoni tupa matang nasida. Pergoya li Tuhan akana hurang hipas nakana bergumul secara khusus di hawi pasodna dinalahu menel puhon passion dinalau menyongsong Jumat Agung nang Paskah secara khusus tali emang peringan bahasa alai dang na lomonami lomom dona masa di bagasan ngulunami. Hutang kami dole emang peringan bahasa
karuasmi nagabe sumurut haringga sonna madohoti permingguan nang parsaurat di pertangyangan di ganung-ganung sektor. Hurajumi hamidole Tuhan ima pakorhon ni COVID-19 nong salpui. Nagabi terbiasa ruasi mengikuton kebaktian secara online. Mengasi mahole mang paringan basa patubuhon ma kerinduan beribadah di masing-masing kami terlumuwi di ruasmi lehon cuaca na dinggana le Tuhan asa bui nasida sudi hami dison ruas ni huriamon manangi hok katam na badiai di bagas joromon mas segudang dole Tuhan nanang si pangiron nami tuho alai pos rohanami lemang pardingan bahasa lehonomui diaka tiki hale hetasa martanya kami Tuhan lemang marhite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Sunggul-sunggul tuita saluma damang dainang Parjolo Marsugut Selasa 26 Maret 2024 Udutata dobe pertangyangan pasion borngin paduahon masuk pukul 10 siawib taingot bema madoh tisa na paduahon nama doho ti pertangyangan pasion borngin paduahon di bagas gereja ima sektor Ebenezer Jerusalem Nazaret dohot Karmel na potoluhon duk sipul pertangyanganon papungon ni situa do muse buku acara pertangyangan pasionon ala pakiota do pei marsogot mauliate ma kinasahat ma kor tu seksi perempuan.
Pasini roha madiamu do dami sedebata mata do senana na Tuhan Yesus Kristus Tuhattai. Amin. Na dijabu do hotita saluhutna upasaha matu hita horas madita salutna. Masai bersemangat do hita nak pero dan songot tanggungan alai buido tatrobos jala dangan dokku bereng namaraik buido rasa kolak-kolang udan inake kita suli rotu inganan di pasu-pasu Tuhan mamu naro do na dijabu na bersemangat tong lao mangihuton pasionon songo padok ni inak situ anak kanengan mudah-mudahan setia satu opatari mangihuton pasione kita perah tong ma bersemangat songon istilah ni puasa indah nasida jangan bolong-bolong puasanya terus mahitara gir-girro alanita parroho mahatan itu hatta di Matius 26 ayat 6 Matius 26 ayat 6 sampai 16 songon madidok disot alai uju di Betania Yesus di bagas ni si Simon nahulitoni di dapotos sada propua mai bana matat guri-guri na marisi miak na arga situtu ima diuseho tuluna tagamangan nasida marnidaya kasisianna sugu marohana sida kanin nama maguponayat to au ginadi sinian arga jalani leho tuna fokus ubbotoi Yesus ninna mamadu nasida bahasa arsahamu perpuani ay nauli do na binahin na itu au atok tong do adong na fokus di tonga-tonga muna alayang wahu dang manok tong dihamuna ay di useho pemya kitu dagi ki hirana mabahina da pananomo do na sida di situ au situ tu do na hudakot to hamu manang di dia dilihat portibion di cami tahu sohu barita na ulion hata honon na do nang nabinahin na odeng gabi baritana dungi lahoma sadasian na 12 na marguar Judas Iskariot manopotak kasituan ni malim maddok sadia malehonom mutua huwa pasati bana tuhamu gabe 30 rupiah ma dibilang nasida tujulona ola nima dilului rohana tikki halehetanna lao pasahaton ola nido sahatna dua perempuan yang dengar-dengaran akan firman Tuhan dituliskan di Alkitab kita ini. Pertama yang kita baca tadi di acara kita yang pertama itu Sahalak Nasaleh, Maria keluarga Lazarus dan Marta. Zala napaduaho didok nasadanai dangapala diboto guarra gudang penafsir madok si Maria Magdalena dorai ninna alai boloni teliti muse dangapala pas dope si Maria Magdalena alai didok di si perdosa si tutu. Jadi dua hal, satu orang saleh boleh mendengar firman Tuhan, lalu yang kedua yang berdosa juga boleh mendengar firman Tuhan. Nasida na dua ma yang tidak segan-segan oleh kekuatan firman Tuhan boleh memberikan yang paling berharga kepada Tuhan Yesus. Tidak sungkan dang borat mangalian na arga situ tu mengurapi didok mashak Mesias, mengurapi Mesias didok dison prosto entapiasi me epeusen laho menyiapkan pekuburan ni Yesus adat Tuhamatian. Tu dia kanasingi, tu dia sisean. Kemana ahli-ahli yang sudah berulang kali membaca firman Tuhan Taurat? Dibigido hatani debata. Alai dang di parati-hatihom. Diboto do hatani debata. Alai dang disimak. Ido man nasia roh hasia pikiran. Ido nama jaha mabigi hatani debata.
asa berdampak. Bagi yang lain tidak berdampak, tetapi bagi yang dua ini mewakili orang yang saleh dan juga orang berdosa bukan tidak bisa mendengar firman Tuhan. Takas dui bigi. Alani di paranguluan kamu akka amanginang do tita saluhut. Saya marsia jar mahita di hatani dewata. Saya tapa hula-hula mata zaha. Asa unang asal ultop patah. Mulu adong najaluk turoha. Jangan asal mengatakan sesuatu kalau sepertinya belum kita mengerti. Tetapi kalau kita sudah mendengar firman Tuhan dan memahami, itulah yang boleh mengatakan sesuatu yang menggembirakan, yang menghangatkan banyak orang. Airona mabain nauli nadinggan sahala perempuan alai dibadai sisiani. Dibadai nama bain mangula nauli nadinggan. Untunglah dia seorang yang sudah dengar-dengaran akan firman Tuhan. Dan gabi mula imana tu perdosa oki. Soalnya udah hape perdosa masuki Yesus, gudang abat-abat, bukan. Dia tetap melakukan yang sudah dia yakini benar-benar di dalam hidupnya. Nabi nain ni paropuan ni ido didokon Tuhan Yesus. Adat nauli nadinggan dui. Justru yang diperbuat oleh Tuhan oleh perempuan ini patut ditiru. Kalau banyak orang melihat murid-murid Farisi orang banyak, tentunya kita akan mengikuti kata tokoh-tokoh besar ini. Ternyata Yesus membela seorang perempuan berdosa yang benar-benar menuangkan minyak kepada Tuhan Yesus. Ay molohonaha tamabahin nadinggan ala dihilala marisuang dituhani dang marisuang. Alani sada nama saya Marguna. Jangan pernah berhenti, stop membuat yang baik. Kalau itu sudah tuntunan firman Tuhan kita untuk berbuat baik, laksanakan terus. Selalu banyak tantangan, adong gotong abat-abat napain nadinggan, tabunai tada, anggo mabain nadinggan langsung sorak-sorak hebat. Bukan, membuat yang terbaik pasti juga ada tantangannya. Bagaimana kita meneruskan? Waduh kita manuruso dang matak mabain na gedang zora mabain nauli na dinggan. Justru hari ini dikatakan kita akan mengutip kata-kata Yesus. Nadinggan do nabi nain. Nak pejaluk tu hukum ekonomi. Hira nama suasaihon hebeng. Dan ini pernah pendeta katakan waktu Natal, ya tidak usahlah, nanti habis uang katanya. Ini yang dikutip pendetanya. Janganlah, kalau benar-benar mau memuliakan Tuhan silakan. Asal jangan hura-hura tidak bermakna sekedar pulang dari gereja Natal tidak ada dampaknya. Kalau berdampak tidak apa-apa memuliakan Tuhan dengan benar-benar, dengan miliar, dengan mahal. Sialan ini di Bagasatikion di Passion Perjolon kita diajak memperbaiki hati dan merendahkan hati sonat tuari. Gabita boto tabigi hatani dewata. Hanya orang yang rendah hatilah yang mengaminkan firman Tuhan. Bulu sigi jang roh holan na mangalo doi. Nah sopan dokon ni hatani dewata. Apa yang banyak hal alasan-alasan kita. Rikot do pature roha. Asa pangatusio di hatani dewata masai denggan. Salak perempuan majalo pasu-pasu siat Tuhan ini. Ala nang diboto ibana do ngadisimak karena Yesus mau masuk kepada penebusan kematian. Mabigedo rohana. Sehingga tidak hanya telinganya yang mendengar, hatinya mendengar dan dia mengerti firman Tuhan. Hala perdosa mengerti firman Tuhan. Ayak kehalak nama ngajari hatani Tuhan ini. Di perguruan Yahudi orang Farisi si boto surat ahli-ahli kitab dipajogal dorohana. Hatinya dikeraskan
Jedang bui mabigi tong gijang rohana. Itu nak di bacaan kita pertama, digajal rohana, ditolak. Itu mana nak pe di BG, nak pe di bereng, nak pe di jahai, alai dang di boto, mernida dang mamereng, marpinggol dang merbigi. Yesaya 6 ayat 10 sampai 11. Memang song di huli kulingat ca, huli kulingat ca hamai marpinggolin. Oh, alai dang merbinigi. Tapi dari Yesaya 6 ayat 10-11 begitu dikatakan bahwa dia melihat tapi tidak melihat, bertelinga tapi tidak mendengar. Sisian nih Tuhan Yesus, ini luar biasa juga. Yang sedang giat-giatnya mangaleho pangurupiut tunapugus. Anggo di bahajamita sejabu kubaindo. Yang sedang mengumpulkan segantang beras. Husesa mau nanon gabirang bersemangat mengalir segantang beras naruh aku. Tetapi itu hakikatnya. Mereka sedang giat-giatnya membantu orang-orang miskin, berdiakoni. Dan mereka hanya fokus di sana. Jala itu singotot firman Tuhan selalu holistik. Tetapi mereka hanya fokus. Unang gabi fokus, molo fokus di segantang beras atau diakoni sosial. Jangan menjadi lupa firman Tuhan. Kita harus juga mendengar firman Tuhan. Sehingga apa kata firman Tuhan itulah. Ido di Sadahuria aladok panitia pembangunan dangbui hutikon hepengi panitia pembangunan alaero ketua pembangunan ini pas operasi ido ibana liak kamu ma buat tamu ma sian kasni panitia pembangunan ini ayah adalah patanna bangun gerejatta alai mati mapat ditai ala sadong wang kasni gereja ala dibuat tamu maninna. Ternyata dia diberi Tuhan pencerahan bagaimana semuanya uang gereja itu bisa diatur demi semuanya bisa memuliakan Tuhan. Jala mangaliho pangrupiat tuna fokus mereka nang diboto nang sonok kamamate ni guru na rabbinya. Mereka masih memperbincangkan orang-orang miskin, tetapi orang-orang miskin terus ada padamu. Kalau ini guru ini nanti akan mati sebentar lagi. Kapan lagi engkau membuat urapan seperti minyak ini? Ido nama saerga, hima minyak na arga, songon buah-buah hama mati ini Tuhan Yesus. Adat hamatian. Ternyata seremoni kematian itulah yang dibuat perempuan berdosa ini kepada Tuhan Yesus. Tahalas somma ruas nihuria na bui mamereng akan nasota bereng tapangido mabangatusio siat tuhatta asabui taratusak kita nak pesuhar tu pikiratta kita boleh merendahkan hati untuk mendengar firman Tuhan sehingga benar-benar firman Tuhan yang bergaung yang berdentum di hati kita memang baik membantu orang miskin. Tetapi lebih penting lagi mendengar firman Tuhan. Apa kata firman Tuhan? Gabi taratu sakita, nak pesuhartu pamikirota. Songon itu si Maria, mabain nadinggan tu Tuhan Yesus. Ale dido patupa narikot ima nasale. Songon napi natupa natu Tuhan Yesus. Patut do didok mertua do natu mangihon hatani debata jalan opiopsa. Berbahagialah yang mendengar firman Tuhan. Dakolan orang saleh. Orang berdosa juga ketika mendengar firman Tuhan dan benar-benar tersentuh hatinya. Berbahagia engkau. Ternyata firman Tuhan yang kau dengar, yang sudah kau nikmati, membawa perubahan dalam dirimu. Sehingga kau boleh berubah dari sikap yang demikian. Mertua donatu mangyon hatani bata. Jalan piosa. Mameop. Ala di bagasan dohatani Tuhan ini terus ikut mengalirkan buah firman Tuhan. Maka tahun hatani debata kebaikan-kebaikan membangun menyemangati. Mameop gabe marpanggulahom. Mabamiak tu Tuhan Yesus masrekok mahape marsitutu ubege hatani debata. Jalasian nasaroh asa dapotan paso-paso kita. Kalau khotbah kemarin
bersorak-sorak menyambut Yesus Raja. Pesta mare-mare. Ala itu hamatiani? Dangadong dopina sida. Na mau yang mau merendahkan hati untuk mengerti teologi Yesus yang sudah disuarakan bahwa dia akan mati dan akan bangkit. Mulu jami tanat tuari, hore, puji, sosianna, selamatkanlah kami. Dangadong disi lahu mangatusi mau merendahkan hati bahwa melalui kematian. Song di dona somal. Along do keluarga di sada huria, walau di mobil naiba do tamattai. Ane mesra kala kina do amat tong do geleng sudi do pahupuna. Ai wado namate si hanara ai song namate boleh hatai namate. Au na mak pedita. Unak hatai namate. Inna. Jadi bolo hamatean itor di skip, itor dihindari. Tapi tonggo hamatian ni ikro. Dan kita hedok pun nak pepina dau dok pak hamatian ni. Do muse. Nak pesai maruba tahu tu luat nadau bolong atik kina tong loro. Nak pengasudi manangyakon alai homa Tuhan. Dia lo moneroham yang terbaik. Itulah pamate dotong. Jadi gabe maul mangatu senatoropi. Songonido si Sea, si Petrus. Sampai ditarik Tuhan Yesus tu samping, unang ceritahon penderitaan. Hamatian mi, engkau sedang ngetop sekarang. Ngaviral hona yang jago. Jangan. Dao, itu mana pola di dok. Lao mahone bulis celebukot. Karena engkau memikirkan apa yang dipikirkan manusia, tidak memikirkan apa yang dipikirkan Tuhan. Karena kalau tentang mati, oh jangan. Ido man namao natoropi terus. Gawe hamati arro. Ido suku nama tas itu natuare. Ira 3% mamak pedita habis marjamita. Namar hore-horeon roh Tuhan Yesus. Na tetap konsisten. Ay holak galudido na terus konsisten. Manada Tuhan Yesus debataniku. Oh ido, jidang adong ido memang parup duminggan. Puasa nakpe cinta nasida tu Yesus alai sian nadao terus dipayut-yut Tuhan Yesus. Jadi itu pengalamanku dalam pengalaman gereja-gereja yang bergolak, selalu perempuan itu di depan untuk mengatakan eksistensi bahwa gereja itu masih hidup. Dia hadir menyatakan kepada siapapun anu nanggowo nanoro ijulu ulu marsita likan inak kamai perempuan ini ijulu inna. Tetapi sebenarnya mereka penuh kasih. Itu mana senadao mamereng-mereng nasida. Halani mauldo hamatehoni. Napaduahon pemahaman dia karena mendengar firman Tuhan juga dikatakan lalu dia mengasihi Yesus. Gabi dia tu si hatani Tuhan Yesus. Gabi di bana arga tu Yesus di tonga-tonga ni nguluda. Ini saya bisa nikmati. Tadi saya jaket hujan saya kena ke sepeda motor lalu saya terjatuh. Lalu saya ingat 4 kali saya terjatuh demikian. Sehali siak kursi di dolo ni donga pedita do situa do meriket nang mengurupi ledang diurupi. Di jolo ni calo situa iba bereng-bereng do songni nang ngurupi ledang barani majama horwa ulo calo situa horo songni do. Nak kanenge nak calo situa loro merlujong le di pitu. Wah, bola cit ya. Istri saya begitu kasusnya jatuh dia lari dan takut dan memeluk mengangkat. Isi na lubi holong di sini. Pasti rumah istriku. Alai belum ada busa sahalak buidora. Itu tating katon songon istri, songon suami kita. Ya do cari tahun ngapa carhui nat tahun tiki ditajupin ngau di telepon. Debu au nak kini horwa horang darah debu. Jadi wado adong mahasiswa de tingkat. Itor diangkat dau dibuan tu pengobatan. Wah, luar biasa. Jadi songonido perempuan dia paling banyak dosanya, perasaannya paling menderita. Tapi roh hatani Yesus memperkenan dia
datanglah ke sini. Dia mau Yesus memeluknya, dia juga memeluk Tuhan Yesus. Luar biasa kasihnya. Ido manet tergabe waktu sido. Holong ni paropuan na sadanai. Nasoi pabua guarna. Tok takas do dia holongi. Ido manna. Boido di papungu-pungu hepengna. Memang adong madokon sistem boido ilan natoras warisan minyak narwasto. Jadi dung soho ti mana tu suamina disiram tu suamina. Alai boido na di papungu-pungu sadirio. Alani dokkonon gaji penuh setahun. Jadi dak pola ucek nak kenean sedia do UMR di Bogor. Halina saima setahun. Imargana. Alai puasa tiki mangulu di bae. Ada tamat kenapa itu kesempatan inilah yang benar-benar memakai momentum. Jadi boleh lagi tergerak rohamuna ala lao noa yang misionaris 12 halak tu Afrika yang lao anggo pilih sehalion ikut luar biasa jo tiket sehali itu momentum. Ai lagi rona keningan gaji lao ala bantua songononau bisa itu momentum. Dia juga momentum. Kenapa ini momentumnya? Nanti kalau Yesus sudah ditangkap, lalu diadili, lalu dihukum, dikubur, sadihari bebaino. Saya huingok do ruas di Huria militer, dang ropat dita, langsung dikubur. Aro komandaninna. Dangi PT Padita, ropat dita yang ngasih demi kubur. Nak pemuse bisa datik ya ledok kon ngagaung-gaung no yang amat tamina. Dak tu bandua gicang, dak tu api narokkoinna. Ujungnya keluar minggu itu gihopat di temuse mangagedai di kuburan daripada dak sonang rohani istri do keluarga inna. Garisoni dak sanga. Artinya dia punya momentum unak songonian non di papungu ibana hepeng na lau manurmiak zala di naung sonok namari hama mateni Tuhan Yesus di patu pama disi. Puji Tuhan. Ada perempuan yang melakukan itu. Sehingga ada contoh bagi kita. Ada manusia yang mau tidak hitung-hitungan untuk Yesus. Dak pola mari itu ngarganayon. Tuhan ini madong habur jon nijol masoni untuk ada yang demikian. Karena di tempat lain ada yang menjual Yesus. Aisyah pakai tiba terpuk tau. Judas. Bayak ko maneng. Bayak ko kamu rabbi, guru. Ay sa dido horaleno muna. Buidoy sian 10. Adang wah. Otik nai. 20 ma. Unang ma. Dil 30 mate. Oke. Di tempat nasing 300 dinar. Di tempat nasing on menggadis Tuhan Yesus. Dungi di songgopi si bulisima. Si Judas Iskariot itersudido hora pangalahon aso hasea itrodo tu dirina tot di hamakuson roh yang tidak peduli roh ketamakan. Jadi mana isong gowi si bulis dakola lau pamateho di bae itrodo tot di hamakusoni dak peduli hula-hulana dak parduri donganna. Yang penting saya untung. Ido saya paingot padita tiki biro kumene amang palaston. Eneripu aka par mobiloddo hita ano ay nasyo botor hita jolmain. Iwasa ngalima sabangku kun ibay nonom musi ibay pitu bulo perlu tarutung medan. Nawado ala koninna. Ido bolo di gohi songono tot di hamok kusoni dang bui tot di menguasai diri. Dan itu di zaman on ada banyak orang untuk yang material tidak memperdulikan orang lain. Sutung nai songgo bido hita. Otik nai nama hita menggadis Yesus mulunga songoni. Lalu yang utama selalu uang dalam hidupnya. Imana digohi tot di hamokuson roh ketamakan. Mana kita? Sutung di situasi ini si Judas soddo hita di si Judas Iskariot. Ho mahita mangurupi napugus. Bulu dong segantang beras sonare. Ido nedokon Tuhan Yesus. Bulu nung matiaw. Adong go piak kana fokus. Terus darong da fokus di tonga-tongamu. Artinya tidak akan berhenti kita membantu orang-orang miskin.
Unang gabi tapaso, enggak terus. Hidup mana perlu dewan diakoni, hidup mana perlu seksi diakoni, masih terus butuh yang karitatif, yang transformatif, yang reformatif. Terus do dihita. Alang hita terus sema, patu pahod diakoni. Alai paropuanon nama seuli, momentum memberikan yang terbaik bagi Tuhan Yesus. Tik kina masalehet ala ubigi hatani dewata. Di passion perjolo tapak kilalahom ma tabigi mahatani Tuhan lam takas maholong di rohata tu Tuhan Yesus. Ay luar biasa do dihaholongi kita. Dia memeluk kita, kita juga akan membalas memeluk Tuhan kita. Tuhan memberkati kita. Roma kita dah. Jadi bolo rosugup musa sektor nasing berarti itu luhali lipat manon Roma nang opat tali lipat. Roma kita sugut saya sehat mahamu anggudani dakaurani ulaun na di adong go ceket adong go payung song ni naksitu nakngan mulai sedia mahamu marpayung niku siat jabu satu angkot sian angkot satu gereja dang marai na sida bah mu idu marpayung kape nasing amang situ na sadanay buado hamu nak ngamang jaket na tujului hira mobil hida jaket munay niku ido amang asa sudi dilingkumi alai hona do saotik sarawalhi maraek namar mobil dasia mobil matu sorra marpayung buah kamu payung sugut ai sediakan payung do kan nak sediakan hujan sebelum payung sediakan payung sebelum hujan di paso-paso Tuhan mahita opatari sahatu Jumat Agung dengan mahita mangatusi buasi tawonon ni Tuhan Yesus amin martang yang mahita mulia tadi bata Jehovah di bagasan Kristus Yesus. Masalah rohanami. Gabi ko taringotan mo. So na didok mo. Gaano pami marningot Yesus. Wingot tami maparopuan na burju roha. Na makilala holong ni Tuhan na masaybalgatu dirina. Dala takas patupahon na mangatusi mabigi hatam gabadi boto nong zonok nama hamamate ni Tuhan Yesus dilo ni bana no marga adat tuhamatian ni Tuhan Yesus buidu hami Tuhan nami lajol mado ibana buidu hami mangulahoni sai petinggil ma rohanami do si pareon nami ubegi hatam anggia takas patu paun nami akan nauli na ding gadobe di tonga-tonga ni ngulu nami on gabe hasa ngapon di ho Tuhan nami puji-pujiat di ho nagabibui gabe pakkat tidak konon nami di tonga-tonga ni portibion oleh itu Tuhan nami nah di bagasan narisadarion masalah roha nami ala ro'u dan nadoras situtu ima gabi kesempatan di hami baka tidak kon haporsion nami tu Yesus namate Yesus namarsi taon di jalan salib alani ikon lam terlatik do hami Tuhan nami di tonga-tonga ningulu nami maka tidak koko di bagasan ka ragam hamaulon na huwa dopi hami songon habobor hak nami buitol kasahat tu gereja on songon ni mahami nang di parungulusi kanupari pakai mahami Tuhan nami gabi sisiam namar sihohot di hapor siam nami Tuhan nami karena marsahit di tonga-tonga ni huria nong ditangyakon ama nami situ anak keningan pasu-pasu na sida salhuna lehoma pangatusio di nasida mulu jaluk suhar berengon nasida nama satu keluargana buido Tuhan nami maddate rohani kadongan nami nama ngadupi parsahiton nama seborat nama mereng-mereng nama sahit nasora malu nunga marubat tu luar negeri nunga marubat tu Kalimantan nunga sudiak kahula-hula manangyakom mabuasi pangano lain ang ramalum Tuhan pargugui nasida tong marhapor siya tuho sedia tu sinasida ketabahan ikom mamereng tu hamamaten ni Kristus Yesus tu si taonon
Asabui waktu si hame si tahun ini dalam nami doi asalam tugu haporsion nami jara-jari maganup keluarga satong marsorak-sorak hosianna di haroroni Kristus Yesus pasu-pasu hame salhuna jaloma katangi yang nong ditanyakun ni ama nami namar tangyak pangodiana Tuhan nami lihon masudi di hami nang dinaneng mulak kami nosaningan ano Tuhan nami asi roham ramote dongani hami bui tol kastuinganan nami bi di bagasan sonang ni roha kapengendara tok-tok Tuhan nami barbisuhi asa mengendarai kendaraan di bagasan habisuhon nasi we mulai te Tuhan nami pasu-pasu mahami mulai di bagasan gorni Kristus Yesus Tuhan nami amin. Mar tapasa manno peliata jala roman non sektor to sektor julo hugorahum man non asaro sian ganup sektor Roma menaruh segantan sian sektor Judea. Mangaradema sian sektor Horeb. Masuk masian sektor Horeb. Mau lihat di sektor Judea. Magara sektor Roma.
Mulia tema di sektor Judea, Dohot, Horeb, Roma, sektor Roma. Magaradema sektor Jaitun. Roma sektor Jaitun, Mulia tema di sektor Roma, sektor Judea, Dohot, sektor Horeb. Tema di sektor Zaitun, sektor Judea, sektor Horeb. Tatangnya koma piliata ali di batama namin na di banwagi jang horo haron ni saluhu siliholion na dinggat do na sa ulibasan na muliutus upasatay masan na nilhom mi pilihan namin tuho sa ijalo may gabi wap na sus di jolo paso may jala ramoti aso parasya kami pilihan no pati bulong harazom mo dito nga tongan huriam do di Portibio buhay marohan namin marhiti-hiti tordim salam tada kami gurang ni siliholion mi tu kami salam giri-giri kami madok mau lihat itu marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Martangi yang mahita ditangi yang ali amanami. Ali amanami na di banwa gicang. Saya penurbadia maguar. Saya Roma harazon. Saya sauk malomani roham di banatongon song na di banwa gicang. Lehom batu hamis darion hanguluas siapa. Saya sama dosa nami song panesana. Dosa di dongan namar dosa Tuhan. Unak togi palua maha siapa ngau ai hono na pun haras rode sangapus sal nilegna amin asini rohani Tuhan Yesus Kristus holong di rohan di batamata doho parsauran itu di purbadia ma madongani hamu salutna amin Seksi perempuan foto di sini di depan musik.